Mit denen Schiss zu einem neuen Game, und zwar zu Nimbato Space Train. Space Train, Space Drone Constructor natürlich. Mir gehen mal auf Einzelspieler. Ich hab keine Ahnung. Gibt's da Tutorial oder so? Ah, da. Tutorial. Okay, dann fangen wir mit dem ersten natürlich an. Grundlegende Fortbewegung. Grundlegende Fortbewegung. Zieh die Triebwerke und Treibstofftank vom unteren Rand auf die Konstruktionsfläche und befestige sie am Drohnenkern. Um die Triebwerke zu benutzen, muss ihnen eine Taste zugewiesen werden. Benutze das Mausrad, um Teile zu drehen. Verwende die Pfeile auf der rechten Seite, um zur nächsten Seite des Tutorials zu gelangen. Drücke die Taste, die einem Triebwerk zugewiesen ist, um es zu aktivieren. Probiere, deine Drohne symmetrisch zu bauen. Wenn du Probleme hast, sie zu kontrollieren, aktiviere das Kreuz mit dem linken Mastschwerpunkt anzuzeigen. Berühre und aktiviere alle roten Ziele und. Falls deine Drohne anfängt, unkoordiniert zu wackeln, versuche sie kompakter zu bauen. Ah, okay, sie kann. Was ist das? Treibstofftank, okay. Bin ich noch weiter? Ja. Lol, Alter. Der mal so, mir bauen jetzt erstmal da. Bauen wir jetzt erstmal so weiter, die sagen. Ja, wieso? Das ist schon mal, das geht doch nicht. Was ist das? Triebwerk? Was? Ah, okay. Machen wir erstmal so ultra simpel. Okay, mal so. Okay, so geht's, aber ich weiß nicht, ist das rot? Was heißt das? Aber dass es nicht zugewiesen ist, oder wie? Ach so, ja. Was hinzufügen, W. Warte mal, WASD, da würde ich sagen. Im Einfachen. Was dann da überlappende Teile? Ah. Okay. Der ist doch nicht so mal. Schade. War cool gewesen, aber lasst uns nicht. Okay, jetzt. Meine Frage ist Ende. Ich glaub, es ist cool so. Aber mein Ding ist grad so, ich versteh nicht grad so ganz, aber mei, wo war denn das jetzt? Baue beim ersten Mal fliegende Drohne, Waffen, Batterien. Vergiss nicht, einfach meine Taste einzuwählen. Okay. Ich weiß jetzt nicht, was sinnvoller ist, so zu machen. Des so net, wie ich's mecht, oder was? Hey, do is doch nix überlappend. Oh, dann halt net, dann mache mer's so. Mer jetzt noch net ewig lang runter. Okay. Dann Triebwerke. Ach, muss halt nur e bissel exorbitanter so. So. Aa noch zwei her. Ja, beide Leertasten. Des kriegt des W. A. Des kriegt des. Des kriegt. W. A. Ui, wart mal, des war eher beides D. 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 Des is eher beides A. A, A. A, A. Dann macht ma do ein. Jetzt braucht ma einfach nur so a Ding weiter oben. Macht ma dann aa noch eins um. Bäm, bäm. Gut, dann kommt noch a Triebwerk do her. Des kommt so. Und des kommt so. Die Frage is, Schubkraft 8. Noch Flotte 16. Kapazität 200. Ja, des müsst ma jetzt einfach ausprobieren, ne? Ändert nix, was des? Hä? Hä, hammer doch gar net. Schaue ma mal. Oh ja. Problem is, dass sich des draht. Und jetzt kann ich's nimmer richtig steuern. Des müsst ma wirklich so mache. Des muss wirklich so mache. Dass die eine nach oben geht, die andere nach unten. Des hat schon gut hiegehaut, so. Das funktioniert schon gut. Geil. Das funktioniert schon gut. Muss ma schon sagen. Weiß jetzt nicht, wie viel Bock das macht zum Spielen so. Ich will's mir da einfach mal anschauen, weil fortgeschrittenes Bauen. Verbinde Teile miteinander, indem du sie auf andere Teile ziehst, um größere und komplexe Drohnen zu bauen. Falls deine Drohne anfängt, unkontrolliert zu wackeln, versuche sie kompakter zu bauen. Aha, wenn zu viele Teile mit einem einzigen Teil verbunden sind, dann kann der instabil werden. Kürzere Verbindungen sind stabiler als längere. Okay. Meine Frage ist grad, Ender. Was? Ich glaub, dass ich einfach. Okay, ich muss was bauen, das wo. Ah, okay. Ich muss was bauen, das wo das und das kann, okay. Das kann man einfach auch umtun. Interessant. Was hab ich gemacht? So, so. Dann braucht man natürlich Tanks. Obwohl ich glaub, dass es mehr Sinn macht, wenn ich das da her tue. Und da bauen wir jetzt einfach da so her. Nicht nur, weil's cool ausschaut, sondern weil's halt einfach cool ist so. Ich weiß nicht, ob das so intelligent ist, was ich da grad machen möcht. Aber das sehen wir jetzt gleich. Ob das da überhaupt geht, sehen wir auch gleich. So. Also das. Nach unten das. Noch so, das. Noch so. Das noch so. Und das noch so. Ist das da irgendwo unterschiedlich? Ja. Komisch, ne? Möcht das schon irgendwie symmetrisch bauen. Wenn man schon kann. Das ist ja eigentlich auch saugeil so. Geil. Da will ich gern das Ding da machen. Okay, also man muss Drohnen bauen, die wo irgendwas Bestimmtes machen dann. Ressourcentank, um einen Ressourcensammler deiner Drohne zu. Okay. Aha. Also, mir braucht man natürlich wieder Dingens. Machen wir vier Tanks rein. Und dann macht man Battery. Dor nihe. Dann braucht ma noch des. Okay, mach ich jetzt net. Das ultra krasseste Ding dann mache. Tank voll. Ich weiß zwar net ganz, was das soll, aber okay. Ich weiß net so ganz. Müssen wir erst mal kurz. Das mache. Also mal erst mal Ding. Das bauen. Ja, is ohne. Das kann man aa, interessant. Das hammer, das hammer. Dann würd ich mal sagen, wir ballern mal do noch so einen her. Und do ballert ma den jetzt einmal her. Was ma jetzt noch brauchen, han noch Kann ich das do net anbauen? Doch. Wissen ma doch, dass das geht. Is das? So. So, ne? Genau. Man sieht, ich hab e bissel en Drang zum Ding bauen. Also. Das. Is das. Is das. Das und halt das und das is das. Das und das is das. Das. Okay. Jetzt müssen wir uns bloß kurz anschauen, was. Ah, die haben. Die haben noch keine Zuweisung gehabt. Genau. Wart mal kurz. Wenn ich neue Tanks einbauen, das dauert mir einfach zu lang. Apropos, die kann man eigentlich, da fällt mir grad so ein, die kann man eigentlich ändern. Damit is das weg. Das tun wir wieder um. Mit das copy-pasten. Sonst um. Aha, okay. Dann dären mer do einfach nei anne. So. Und so. Nemme mer des weg. Nemme mer so. Ich glaab sowieso, dass Ding langer wären. Viere. Okay. Für vun die Tanks klange, glaab ich, net. Das Hinzufügen nach oben. Nach oben. Nach unten. Ja, Skin, Alter. Skin. Sogar Skin net mehr aktiv, Alter. Ich bin mal mehr dann. So. Ach so, dann ballert ma nur Batterie mit anne. Einfach nur zur Sicherheit. Einfach zur Sicherheit. Geil. Geil. Aufsammeln mittels Magneten. Magneten können, wenn aktiviert, magnetische Brechen an die einziehen. Befestige Magnete an einer Drohne. Vergiss nicht, den Magneten eine Taste zuzuweisen. Aktivieren. Okay. Aber da steht immer dabei, was man macht. Wirf drei Kisten in den Container, um diese, okay. Bäm. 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 Nach unten. Nach rechts. Links. Nach oben. Okay, dann brauchen wir noch Strom. Nehmen wir Strom hier. So. Oh, das ist schneppig, das geht einfach schneller. Ah ja, der hat kaa Tasten. Ding, ding, ding. Haben wir einfach Leertasten. Schon mal ganz okay. Fallt mir grad ein, wieso das. Perfekt. Schauen wir nochmal. Schauen wir mal. Okay. Das ist jetzt nicht das Ding. Logikteile, Sensorteile. Schauen wir mal ins richtige Spiel rein, da jetzt mal so. Keine Ahnung, was das überhaupt macht. Normal, da war Tutorial gewesen, ne? Haben wir jetzt schon das mehr gemacht, jetzt lassen wir's mal weg. Willkommen. Die Menschheit herangekommen. Und so fanden die Menschen nach der Eroberung der riesigen Ozeane einen Weg zu den Sternen. Der russische Satellit Sputnik, benannte Mondlandung von Apollo. Okay. Die Nimbatus, die größte mobile Drohnenfabrik, die je gebaut wurde, ist endlich bereit für die Reise ins All. Batterie und selbst, no, Entschuldigung. Konstruieren die unendlichen Weiten des Universums, die Menschen entdecken kann. Schwergewicht. Eine eigenartige Gestalt, halb biologisch, halb mechanisch. Niemand weiß, woher du kommst oder ob du überhaupt hier jemals menschlich warst. Aber deine Begabung ist offensichtlich. Du bist in der Lage, komplett selbstständige Drohnen zu bauen, oder? Schauen wir mal. Wenn wir mal einen Bergarbeiter nehmen. Halbe Stund, bevor wir überhaupt mal was gemacht haben, gell? Das ist schon crazy. Oh, das ist cool gemacht. Aha. Aha. Das heißt jetzt was? Dass das da jetzt das Piepen anfängt. Hä? Ein anderes Schiff. Willst mich veräppeln? Hä? kidding? Are you kidding me? Oh lol. Ich hätt jetzt net gedacht, dass das so komplex is. Okay, finde die Blackbox. Okay. Transmitter. Mache mer mal das. Aha. Was nochmal? Muss nochmal kurz schauen. Ja. Was müssen wir das kleine Mal? Mission: Finde die Blackbox. Zwischensache zu diesem Planeten abgestellt, aber wir können dort, können seine Blackbox nicht orten. Befreien Sie es aus den Wrackteilen, um eine Verbindung herzustellen. Durchmesser 448, okay. Ach, Jesus, Alter. Nur bloß kleine Treibstofftanks. Ei, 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 ei. Was is das? Basisblock. Schauen wir einfach mal. Wir wissen ja nicht, wie und was und was eigentlich. Ah, da ist ja die Handschuhe. Wie? Das is aber nicht so meins. Das. Gut. Also, wir wissen jetzt auch nicht, was wir machen müssen. Aha. Okay. Okay. Rennstrecke, Alter. Gehen wir nochmal zurück. Was haben wir denn nu? Wir haben nur zwei, gell? Ich tät fast lieber sagen, wir bauen mal die so her. Dann bauen wir die da so. Gut, dann bauen wir nur die zwei Tanks her. Das is Plasma kurzer Laserbohrer, Kinetic Blaster. Stimmt, damit können wir ja so machen. Schon wieder ganz vergessen, dass wir das ja auch machen können. So, so. Gut, Testflug. Oh. Des hätt ich jetzt net gedacht. Des is actually sowieso Leertaste. Des hätt ich jetzt net gedacht. Des liegt awwer, glaab ich, am Übergewicht. Des liegt, glaab ich, am Übergewicht. Ne? Schau mol, ob's jetzt geht. Ja, des werre mer jetzt einfach mol ausprobiere. Gehn mer einfach mol. Probiere mer des jetzt einfach mol aus. Un dann schaue mer weiter, was do so is. Ich weiß noch net genau, was mer do jetzt brauchen. Okay. Was genau müssen mer do jetzt? Müssen mer des Zeig aufräumen, oder? Schaue mer mol. Ah, do kann mer Zeig net, okay. Also mer kann's irgendwie so. Hammer do noch en Akku her? Actually, mir kennen eh gar kee Ressourcen. Mir kennen nur bohren, ne? Ah, halt. Zurück. Ja. So, Drohne bearbeiten. Gut. Schaue mer mol. Kenne mer's ja net ändern. Mir wissen ja net, was do los is. Awwer des probiere mer jetzt. Un wenn's cool is, dann probiere mer's aus, wie's ausschaut. Ah, genau, irgendeine Blackbox müssen mer finden. Oh, des, oh nee. Nope. Des kannst du vergessen. des denn funktionieren? Keine Ahnung. Weil wir so wenig Ding bloß haben, ne? Oh, okay. Des do. Keine Ahnung, wie ich des mache soll. Oh, des schaut grad ganz gut aus. Stelle mer bloß noch Ding um. Okay. Okay. Mir haben bloß oan Magneten. Passt also. Müssen mer irgendwo ausgleiche. So, so. Dann macht mer gleich mal so. Ja, prinzipiell is des ja dann gleich. Jetzt schaue mer mal. Testflug. Okay. Tanks haben mer kee mehr, des haben mer kee mehr, bla bla bla. Ja, probiere mer's nochmal. Des haben mer net zugewiesen. Des haben mer noch net zugewiesen. Des. Des. Ach so. Des is ja noch net so beschweren, des Ding. Schau mal. So is ja, man soll ja eigentlich am besten immer das Zeig dann schon so parat haben, hab ich das Gefühl. Schaue mer mal. Dreht sich echt blöd, muss man sagen. So. Auf alle Fälle Ressourcen waren da auch noch. Keine Ahnung, was das sein soll. Keine Ahnung. Also ich krieg das, glaub ich, nicht so hin. Mit der Drohne, das funktioniert nicht so ganz. Das stört mich schon ein bissel. Ich hab keinen Plan, wie ich das machen soll. Ich glaub, das müssen wir uns nochmal so anschauen. Na gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, schreibt's mal in den Kommi, wie ihr das findet und was ich vielleicht anders machen kann im Drohnenbau. Ich hab keine Ahnung, wie ich das jetzt machen soll. Ja gut. Wie immer geht's links oben zum letzten Upload, links unten zur Playlist. Ich weiß bloß noch nicht, was ich da jetzt verlink. Schauen wir mal. Rechts geht's wieder zum Kanal, wenn euch was anderes interessiert. Also, ciao!